Мене хангала сулугун мае селене тигер кине сылын дүмүктүр Аркадий Новиков атынан мене кине бастыгы республикатагы кинен таптаачылар фестивалдары болан аста. Тирэхин кен кабанахты гаспыда кине фестивалы тылдыра надалагында кастады. Эймекен, томпа, ухебилю, амма, усалдан чурапчы, мене хангалас улустартан уна чукускайтан, кине устунан хобби бұгытынан жарктанатчылар, мене кине фестивалге ыппыт өлелерин профессиональны жүлдір сүбе көрді. Наха сёхтым, наха чекинелер, любитеске дедақа. Барыта түрдін үсілі кербедеттен он номинацияға бастыңнар аттандылар. Бастың идея Ян Стрекаловскай Усалдан Ухын Көліттен, бастың музыканын кергетей Дмитрий Санников Мене Хангалас Маятыттан, бастың жақтар оруыла Сарданы Старостина Мене Хангалас Павловскайттан, бастың әрке оруылын Вячеслав Николаев үйе білу намсаленететтен ұлылар. Томпо хандыгатыгар олорор үлелир Никита Новгородов атын сол дейін кейнетінен бастың режиссура, оны бастың усуран кейне аналаттары ылла. Білген қолыра үтчет білбет өтінен болады, білбет өтінен біле, оны мамна сыйға қалтан оран біле, ғуттың аллар қайылар, оны толықтыр өрдерлер әдінелдер, сәретер тұқтақ құдық тұқыдан ол бұдым, оны мия, бұ Александра Инитапкен чугазды ғорым. Өймекен улуға бастың мультипликационны кейіне ааты кәрі дойду Өймекен ден үленен, бастың документальны кейіне номинацияны ұлдық ден кейіненен, онына бастың операторскай үле номинацияны оператор Марсен Бурнашов маппа ден кейіненен ұлдылар. Ұлдық ден кейіне бет бұл бәйбет месіне Өймекен улуғын бір краеведі гараға. Сергей Михайлович Егоров ден бәйбет кен тұттар кейбіт аналлах документальны кейіне, тоны бәйбет. Көйбітінен көрдік авторскай бұттың екелерін бөйіп бет документальның кейіне. Бастың қылғыз кәмейдіақ кейіне анал ааты кәбәйі собата кейінінен Мария Дегтярева оны Николай Павлов ұлылар, инникетін мәңе кейіне фестиваль икі сылайы ұтылдыға ден тәриятшілер әрендерілер. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саха телевидениетті мәғыналас.